صباح الخير، доброго ранку. Доброго. ما شاء الله، خبزت أمي هذه الكعكة، رائحتها رائعة للغاية وتثير الشهية. اقطعي أمي. أمي أيضا تريد أن ترش هذه الكعكة بسكر، يعني بمسحوق سكر. ما شاء الله، الآن سنشرب الشاي. اليوم يوم الأحد، يوم مقدس، يوم الاجتماعات في الكنائس. وفي كنيسة قريتي اليوم نحتفل بعيد الحصاد، يوم المحاصيل الزراعية، يعني يوم شكر الله على هذه المحاصيل. وأنا إن شاء الله سأحضر هذا الاجتماع وسأخذكم معي. كثير أنا جاية لبوف سوبرن كيف صار كنا خود. كراسدو. كده بسوي كراش من ماشي في السماء. значит свято. Прославте, звеличте ім'я Господнє. Bread to eat, bread for our bodies. But more important, you provide the Holy Spirit and your body that was broken on Calvary, that is the bread. That... Спасибо, Бог, что ты со мной, за каждый новый день со мной, за все, что в этом мире так люблю я. За шум листвы, за дождь и снег, минутный умолимый бег, за свет в моем окошке, аллилуйя, аллилуйя. Только на милость твою.
Откричали во сне, помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. Он кричал им во сне, помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. Да? Да. Ну что, будете співати? Да. Давайте. Давайте разом заспіваємо. Буду співати. Так давно, я люблю тебя давно. О, как славно голос Божий, я люблю тебя давно.